kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai Yesu Hkristu hta langai sha re. Dai majaw, nang ngai ngu na garan taw na lam anhte hta hpa n nga ai. Mungga dang ai hte rau sha madun n-gun chyawm la na matu yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte asak hkrun lam dinghku shagu hta matut na hpring tsup nga u ga. Nang bai ngai hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Hpunau Myit ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Hkristu hta nu wa hpunau ni, dinghku dum nta masha ni, anhte yawng hkra hte, kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta yawng hkra hte gaw, shada da, kahpu kanau hkrai re ai, dum nta masha ni hkrai re ngu hpe e, anhte a myit masin kraw lawang hta galoi mung dum nga ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 3 kaji 33 kaw na 35 hta ning nga tsun ai. Htan let, shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, ngai nau hte ngai nu ni gaw kadai ni mahtang rai nga ma ta, ngu mu ai. Bai shi a grup yin e dung nga ai ni hpe kayin yu let, shi gaw, ngai nu hte ngai nau ni hpe yu mu, Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni rai nga ma ai, ngu mu ai. Rai gaw, ndai kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a myit hkan ai ni kadai rai timung, ngu shaloi gaw, kamsham ai Hkristan ni hpe tsun nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai ni, nang ngai anhte hpe tsun nga ai re. Dai majaw, anhte yawng hkra hte gaw, kamsham ai Karai Kasang a kasha ni anhte yawng hkra hte gaw, Hkristu hta langai sha re. Dai Hkristu hta anhte yawng hkra hte gaw, nta masha ni hkrai re, dinghku masha ni hkrai re. Dai majaw, dai ni anhte rau shada da, garan ginhka na, ga li ga law nga na, n shai n bai nga na lam anhte gaw hpa n mai nga ai. Yesu tsun ai gaw, ngai nu hte ngai nau ni gaw kadai ni mahtang rai nga ma ta? Yesu hpe tsun ai, na nnu hte na nnau ni nang hpe tam nga ma ai, ngu na shi hpe tsun ai shaloi, Yesu gaw ndai hpe tsun ai, ngai nu hte ngai nau ni gaw kadai ni mahtang rai nga a ta? Shi nga taw nga ai shi a makau kru ni hpe kayin yu nna, shi gaw hpa bai tsun ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a myit hkan ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni rai nga ma ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw shada da langai hte langai garan ginhka ai. Anhte ICM, anhte KBC, anhte AG, nga na amyu myu anhte gaw garan ginhka na, anhte Hkristan hpunau ni shada pyi naw gaw, dai ni n hkrum hkat taw nga ai masa lam ni law law dai ni anhte hta byin nga ai. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw amyu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte langai hprai kaning re ai shara kaw mi nga nga, gara nawku hpung kaw mi nga taw timung, anhte shada da jahpyak hkat na, anhte shada da ga li ga law nga na, anhte shada da n hkrum n ra, langai hte langai yu kaji hkat na matu lam, anhte kaw hpa n nga ai. Anhte yawng hkra hte gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai, dai Madu Karai Kasang hpe kamsham ai ni hkrai re. Dai majaw anhte yawng hkra hte gaw dai Hkristu a marang hta ngai nau, ngai jan, ngai nu ni hkrai rai nga ai. Anhte yawng hkra hte gaw nta masha ni re. Anhte yawng hkra hte gaw Hkristu hta kahpu kanau ni re, Hkristu hta langai sha re. Dai ting dai ni hpa majaw anhte hta garan ginhka ai, shada da ngai hte ngai jahpoi asawng ai, jahpyak ai lam ni hpa majaw anhte kaw byin taw ai. Ning re ai myit masin ni sha anhte kaw naw rawng nga dingsa, anhte myit mada ai, anhte ra ai, ahkaw ahkang anhte galoi ma lu na n re. Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe yu ai re. Nang kam gring ai nga jang, nang hpe jaw na re. Anhte ni yawng hkra hte myit hkrum myit ra let, dai tsawra myit hta rau sha kanawn mazum nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng nga ai. Karai Kasang hpe anhte rau sha shakawn shagrau, rau sha anhte nawku daw jau lam myit hkrum nga ga ai nga jang, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai lam sha n-ga, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte amyu sha ni hta e, anhte sharawng awng ai lam ni yawng mahkra hkam la lu mai nga ai. Rai timung, anhte hta e myit hkrum ai lam, shada tsawra ai lam n nga ai nga yang, Karai Kasang kaw na anhte myit mada nga ai chyeju lam ni hpe hkam la lu na matu gaw, grai tsan nga ai. Dai majaw, anhte yawng hkra hte gaw hpunau myit hte anhte shada tsawra ga, shada da anhte tsawra ga, anhte yawng hkra hte kahpu kanau ni hkrai re, anhte yawng hkra hte nta masha ni hkrai re, nawku hpung n bung nna anhte shada da garan ginhka na lam hpa n nga ai. Nawku hpung n bung ai majaw, anhte shada da jahpoi ahpyak na lam hpa n nga ai. Tengman ai makam hta tsap ai rai yang, anhte yawng hkra hte gaw Hkristu hta yawng hkra hte hpunau ni hkrai re. Hpunau myit anhte kaw nga ga. Hpunau myit hte anhte matut na kanawn mazum ga. Dai ni anhte gaw shada da ngai hte ngai, hpaji tsang madang ni hte anhte shingdaw hkat ai, lu lawm ai lam ni hte anhte shingdaw hkat ai, ndai ni gaw anhte hta n lu, ndai ni gaw anhte hta n byin ai ngu nna anhte gaw shada da, anhte kata hta ning re garan ginhka ai lam ni nga ai. Ndai lam ni hpe dai ni anhte matut na n galaw saga, ndai lam ni hpe tawn kau saga, anhte yawng hkra hte gaw pu gang sin machyi, yawng myit hkrum myit ra, shada tsawra let, lam shagu hta dai hpunau myit hte Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw shachyaw da hkrum ai ni, anhte yawng hkra hte gaw myit hkrum myit ra hte shang lawm ai ni she rai ga. Anhte a baw gaw Hkristu re, dai Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw shachyaw da hkrum ai ni re. Langai hte langai, bung yang bung na, n bung yang n bung na, atsam bung yang bung na, n bung yang n bung na, galaw lu ai lam bung yang bung na, n bung yang n bung na, rai timung, anhte shada da n ju n tawng garan ginhka ga li ga law ngu na lam hpa n nga ai. Hkristu ngu ai baw hta nkau mi lata shara kaw nga ai ni lawm ai zawn, nkau mi hkumhkrang ngu ai shara hta lawm ai ni nga ai. Anhte shada da langai hte langai Karai Kasang tawn da ai, tsam da ai shara n bung na re. Nkau mi mi sha tsun sai, nawku hpung n bung ai, gara hpung kaw mi nga taw ting, anhte yawng hkra hte gaw Hkristu ngu ai baw hta shachyaw da ai ni hkrai re ngu hpe galoi mung myit dum ga. Anhte shada da ga li ga law nga taw sai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte myit yu ga, ngai gara kaw tsap nga ai, ngai kadai hta shachyaw da hkrum ai wa rai nga ai kun ngu hpe galoi mung sumru yu ga. Dai majaw dai ni anhte Hkristan hpunau ni, anhte yawng hkra hte shada da, hpunau tsawra myit hte anhte tsawra ga, hpunau myit hte anhte kanawn mazum ga. Ndai wa grit ai, ndai wa nem ai, ndai wa n pawk ai, ndai wa n byin ai, ngu na sha anhte jahpoi ahpyak taw lam hpe n galaw saga. Ning re ai myit masin, myit masa ni hpe anhte kaw na shaw kau saga, tawn kau saga, n galaw saga. Karai Kasang a myi man hpe tau let, Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw myit hkrum myit ra hte shang lawm daw jau ap nawng ai ni she anhte tai ga. Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni rai nga ma ai. Karai Kasang myit ra ai hkan ai ni kadai rai timung, yawng hkra hte gaw Hkristu ngu ai baw hta shachyaw da hkrum ai ni re. Hkristu hta nta masha ni re. Hkristu hta anhte yawng hkra hte gaw hpunau ni re. Hkristu hta anhte yawng hkra hte myit hkrum ai nga yang, anhte na asak hkrun lam, anhte myu sha ni hta n galu kaba wa na, n awng dang na ngu ai gaw sep gawp n nga ai. Dai majaw anhte kaw ra ai gaw, hpunau tsawra myit, hpunau myit anhte kaw ra nga ai. Myit hkrum ai lam anhte kaw ra nga ai. Shada tsawra ai lam anhte kaw ra nga ai. Dai majaw anhte langai hpra gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta hkan nna, yawng hkra hte hpe hpunau myit hte tsawra lu ai ni anhte rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let, jahpaw jahprang lam woi ya u ga.